ve şu an bizi Facebook'taki canlı yayınımızdan izliyor. Çağrı, şimdi seni izliyoruz. Merhaba, ben Çağrı Çankaya. 1 Ocak 1984'te Bursa'da güzel sanatların farklı bölümlerinden mezun bir sülalenin gerizekalı bir birey olarak dünyaya geldim. O kadar gerizekalıydım ki okul hayatım boyunca tüm sayısal derslerden iğrenç notlar alıyordum. Karnelerim makine dili gibi birler ve sıfırlarla doluydu. Bu karneler o kadar kötüydü ki onların sahtesini yapmak için Photoshop adında bir yazılım keşfettim. Karneler artık problem değildi çünkü onları ben yaratıyordum. Derslerde sıra altından bana ulaşan gizli briefler neticesinde başkalarına da yapmaya başladım. Mesela işte dini 4 yap, matematik 3 olsun falan gibi. Fakat zamanla öyle karne talepleri geldi ki benim işleri büyütüp takdir teşekkür işine falan girmem gerekti. Karne işiyle resmen para basıyordum. Photoshop harikaydı. Artık bilet almama bile gerek yoktu. Evdeki inkjet yazıcımla kırtasiyeden saman kağıdı alıp sınırsızca bilet basıp dilediğince her yere bedava seyahat edebiliyordum. Yaşım ilerleyip gerçek anlamda para basmaya kalkışmadan Photoshop'ta bir şeyleri legal yoldan yaparak para kazanmanın yolunu bulmam gerekiyordu. Bu da tabii ki reklamcılık. Önce Güzel Sanatlar Lisesi'ne girdim. Daha sonra 9 Eylül Üniversitesi'nde grafik tasarım okudum. Okurken 2. sınıfta hocamın ajansına girip iş öğrenmeye başladım. Bölümün birincisi oldum. Çalıştığım aileme söylemediğim için biriktirdiğim parayla kendime mezuniyet hediyesi olarak ufak bir araba bile aldım. Aslında neredeyse alamıyordum çünkü bankalar bana kredi vermiyordu. O arabayı çok istediğim için son bir kez eski yöntemlerime başvurdum ve sahte bir kira kontratı yapıp bankaya gelir olarak gösterdim. Aldım arabayla İstanbul'a gittim ve orada Getto'da bir ev tutup büyük bir reklam ajansında çalışmaya başladım. Deadline'ler, PPM'ler, pre-PPM'ler, ego savaşları, tonlarca revizyon, saçma sapan aşk hikayeleri, kırık kalpler, yıkılan hayaller. Hayatım iğrençti. Ben bir kaybedendim. Üstüne dedem vefat etti ve onu gömerken hayatın, özellikle de Uğran'a savaştığım şeylerin ne kadar boş olduğunu düşündüm. Gidip Boğaz Köprüsü'ne atlasam da kurtulsam derken bunun yeterince yaratıcı bir intihar planı olmadığına karar verdim. Ve dedim ki, madem ölmeye hazırım, daha çılgınca bir şey deneyim. Designer oldu, designer oldu, designer oldu, designer oldu, designer oldu. Sadece tasarım yaparak hayatta kalacağım. Parasız ve kredi kartsız bir dünya turu. Tasarım yapmayı seviyordum. Gezmeye çocukluktan beri aşıktım. Neden bu ikisini birleştirmeyeyim ki? Bu fikri Hindistan'daki arkadaşım Sudhir Sharma'ya mail attım. Sudhir, canka düşen penis büyütme maillerine bile cevap veren biri olduğu için bana dönmesi 6.8 saniyesini aldı ve dediği şey, bu hayatımda duyduğum en iyi şey. Ne yapıyorsan bırak ve bunu yap. When first time he wrote to me about designer on the road concept, I thought it was a joke. I'm very happy. Our experience has been brilliant with this guy. He's not only a good designer and very quick with tools like making films and graphics and all. He's also a very nice person to have around, a good friend, and he's kept the whole office entertained for almost 2 weeks. You're gonna miss him now, but I'm sure he's gonna light up some other places and some other things. So I think it's a lovely concept. Ben de dediğini yaptım. Mail okudum, bilgisayarı kapattım ve istifa ettim. Eve gittim, kendimi eve kapadım ve bu işi planlayana kadar kendime sokağa çıkma cezası verdim. Bir ay içinde projenin ismini, logosunu, bloğunu, sosyal medya sayfalarını hazırlayıp Asya'daki 1408 reklam ve tasarım şirketine projemi anlatan mailler attım. Fakat bunlardan sadece 6 tanesi benimle çalışmayı kabul etti. Yapacağım şey kimse inanmıyordu. Bu da babam, arkadaşlarım, gazeteciler, ajan sahipleri, aşı yapan doktor, hatta ünlü tasarımcılar bile dahildi. Projeyi anlattığım Leonardo Sollini bana sadece no thanks yazıyordu. Massimo Vignali ise bunun imkansız olduğunu, günümüzün tasarım ozanında yapılacak zaman olmadığını, ekonomik krizlerden ve işsiz kalacağından bahseden uzun bir mail yazmıştı. Massimo'ya yanıldığını gösterip I did it diye cevap vermek istemiştim ancak ben yoldayken kendisini kaybettik. Çünkü yolculuğum tam 3 yıl sürdü. Sırasıyla Hindistan, Tayland, Vietnam, Güney Kore, Ukrayna, Çin, Endonezya, Malezya, Sri Lanka, Birleşik Arap Emirlikleri, Güney Afrika, Arjantin, Brezilya, Kolombiya, Costa Rica, Honduras, El Salvador, Guatemala, Hırvatistan, Kanada, Romanya, Almanya, Bosna Hersek ve Arnavutluk'ta toplam 33 farklı reklam ajansında çalıştık. İşte bunlar da logoları. Projem sosyal medyada inanılmaz ilgi gördü. Sosyal medya sayfaları yorum ve like'larla dolup taştı. Dünyanın her yerinden basın bana ve yaptığım işe inanılmaz ilgi gösterdi. Bazı ülkelerde rock yıldızı gibi karşılanıyordum. Hatta Hindistan'da kapak bile oldum. Bir keresinde bir haftada 6 tane televizyon programının konuk edildiğini hatırlıyorum. Evo čemu se radi? Čarli Čankaya je Bugüne dek 200'ün üzerinde röportaj yaptım. Biri Çin, biri Hindistan kökenli. Uluslararası 2 tasarım dergisine köşe yazmaya başladım. Çin demiş ya, bir başka Çin Hayat Stili dergisi beni 2012'nin yılın en iyi yaşayan adamı seçti. Ukrayna'da bir gazete olan Toçka ise hayatımı tüm zamanların en ilham verici 10 dünya turundan biri olarak listeledi. Ukrayna'da bir oyunun ana karakterlerinden biri oldum. TRT'nin Eski Köye Yeni Adet belgeselinde konuk edildim. Hayatım Acer'ın bir reklam kampanyasında rol aldım. Yolculuğum boyunca inanılmaz anlar yaşadım. Bu da biraz da benim bu projeye zaten ölmeye hazır başlamamın etkisi oldu.
Tayland'da 3 kaptanla birlikte oynaşmak, yağmur ormanlarında zipline, Costa Rica'da dünyanın en tehlikeli ırmaklarından birinde ilk kez rafting yapıyor olmak, bir grup aklı kıtıyla birlikte kızgın boğalardan kaçıyor olmak, ölümden dönmek, Dubai çöllerinde sürüş teknikleri, Kolombiya'da gece dağdan sarhoş paraşütle atlamak, Bali'de sıfır eğitimle tüplü dalışa yeltenmek, filler, penguenler, karting, paintball turnuvaları, tehlikeli tırmanışlar, sokak yarışları, sokak festivalleri, akıl almaz oyuncaklar, havuz parkları, striptiz kulüpleri, absürt yolculuklar, olmaz dedirten yemekler, tedaviden kalkmış hastalıklar, çok rahat yataklar, çok rahatsız yataklar, bazense hiç yatak. Tüm bu mambo jumbo'dan yılmamak lazım. Beni yolda takip eden arkadaşlarım, senin bu başına gelenlerden 2 tanesi, benim başıma gelse eve çoktan dönmüştüm demişlerdi. Oysa ben daha yola çıktığım ilk gün Hindistan'da trafik kazası geçiriyordum. Hem de bu arabayla. Ve içinde koltuk bile yoktu. Beyaz plastik bir tabure bağlamışlardı. Beyaz plastik tabure nasıl bağlarsın abi? Yolun cilvesi bu. Konfor alanınızda değilsiniz. Bu da her gün uçlarda yaşamanıza neden oluyor. Bir gün açlıktan kırılırken diğer gün lüks restoranlarda kırmızı şarap eşliğinde biftek kesebiliyorsunuz. Ya da diğer bir gün gıda zehirlenmesinden mide kanaması geçirip hastaneye gidecek paranız yokken diğer bir gün kendinize harika bir konserin ortasında bulabiliyorsunuz. Bir gün kaldığınız evde hayvanlar birbirini yerken diğer bir gün açık büfeden yemeğinizi seçebiliyorsunuz. Ya da bir gün kamyonet kasasında ülke geçmeye çalışırken bir başka gün business class uçabiliyorsunuz. Uçmak demişken en önemli deneyimlerinden biri sanırım kendi ajansım için yaptığım logo çalışması oldu. İsmi Designer Oldu Root'un baş harflerinden geliyor. DOTR. Guinness'e dünyanın ilk havada yapılan tasarım olarak geçen bu logoyu Güney Afrika'da dünyanın en dandik uçağıyla 11.000 feet yükseklikten skydive yaparken saatte 200 km hızla ulaşarak 5 kamera eşliğinde tasarladım. It just kind of scary for me because I've never thought of jumping out of airplanes. Diving. Wow. Wow, wow, wow. Dahası dünyanın her yerinde birbirinden kıymetli markalar için harika kampanyalar yarattı. 2014'te Türkiye'ye döndüm. Kadir Has Üniversitesi reklamcılık bölümünde dersler verdim. TEDx ve Peçekuça gibi global platformlarda konuşmalar yaptım. Gerçekten hayatımdan hiç pişman olmadım. Hala hani bunun üzerine ne yaparım daha hani beni daha fazla ne geliştirir diye düşünüp bulamadım ve çok gurur duyduğum bir projeydi. TOEF'da bu ödülü bana layık görmüş. Çok teşekkür ederim. Yani bir doktor vardı mesela Hindistan'da mide kanaması geçirmiştim. Nazar boncuğu karşılığında beni tedavi etmişti param olmadığı için. Hani o kadar çok insan var ki hani burada olmamı sağlayan dünyanın her yerinde. Öncelikle 33 farklı reklam ajansında bana iş vermiş, bana inanmış patronlarım, ailem. Hem yolda hem de Türkiye'de çok sayıda üniversitede konuşmalar yaptım. İşte onlardan bazıları. Sizin için de gelip konuşmamı ister misiniz? Benim sizin için de tasarlamamı ister misiniz? Cinco. Únicamente los productos más dolorosos los quedan con vinos que naciam. Şaka bir yana bu videonun ana teması şudur. Hayat size saçma sapan anlar yaşatıyor olabilir. Bir Japon atasözü der ki 7 kere düş ama 8 kere ayağa kalk. Bir Türk atasözü der ki keskin bıçak olmak için çok çekiç yemek gerekir. Hayatınızda ters giden bir şeyler mi? Bu iyi haber. Çünkü hayatında zorluk çekmeyen birinin harika biri olabilme ihtimali yok. Sıfır. Şimdi sorunlarla yüzleşme ve onları çözme vakti. Hem de emeklilikte, askerden gelince, çocuk büyüyünce, ev kredisi bitince değil. Şimdi yapma vakti. Çünkü o bahaneler hiçbir zaman bitmeyecek. O zaman geldiğinde yerine yeni başka bahaneler hazırlanmış olacak. Hayallerinizi şimdi gerçekleştirmenin bir yolu mutlaka var. Tek yapmanız gereken onu bulmak ve bulduğunuzda gerçekten inandığınızda yılmadan üzerine gitmek. Kimse size inanmasa bile. Bana güvenin. Olmazsa beni arayın. Başlangıçta başınıza birçok olumsuzluk gelebilir. Hatta güvendiğiniz isimler önünüze taş koyabilir. Olsun. Bunlara çok takılıp sizi düşürmesine izin vermeyin. Eminim bu salonda bu konuşmayı dinleyen ve diğer değerli Positive Psychology Talks konuşmacılarından etkilenen fikir, gaz, motivasyon alacak onlarca insan olacak. Hayaliniz bizimkilerden çok farklı olabilir. Dünyayı gezmek harika bir şey ve genelde ortak bir hayaldir de. 10 kişiye lotoyu kazansan ne yaparsın desek 9'u herhalde dünya turuyla başlar lafa. Ama olasılıklar sınırsız. Kendi barınızı açmak, bir tekneyle okyanusu aşmak, takım arkası kurmak, stand-up gösterisi yapmak, aklınıza gelen harika bir aplikasyon fikrini hayata geçirmek ya da hep hayalini kurduğunuz o üstü açık spor otomobili almak. Konu ne olursa olsun şimdi harekete geçin. Başarıya giden uzun yolculuğunuzda ilk adımı şimdi atın. Çünkü az önce bahsettiğim hani o hayallerini gerçekleştirecek onlarca insan var ya işte onların %95'i zaten salondan çıktıktan 3-4 saat sonra tamamen o heyecanlarını kaybedecekler. Bu işler biraz asitli içecek gibidir. Böyle bekleyince asidi kaçar, gazı gider. Böyle yapmazsınız o tat kalmaz. O yüzden şimdi harekete geçin. Yola çıkarken ya işte bir deneyeyim bakalım diye bir mod olmaz. Gerekirse gemileri yakın.
Gerekirse mevcut işinizden ayrılın. Bazen harika şeylerin gerçekleşebilmesi için tüm enerjinizi, gücünüzü ve odağınızı ona yöneltmeniz gerekir. Unutmayın, çok kolay olacak olsa bir anlamı olmazdı değil mi? Sizden önce on binlerce insan aynı şeyi yapmış olurdu. Hayallerinize giden bu büyük yolculuk kolay olacak demiyorum ama harika olacak diyorum. Görüşmek üzere.